Ողջոյն Լոս Անճելըս, Պոլիսէն ձեզի բարի իրիկուն։ Գիտեմ կոր որ այս ձեռնարկը կիրակի օրը, ցորեկէն վերջը, դէպի գիշեր, ցորեկէն վերջը ժամը 6-ին պիտի կատարուի։ Հետեւաբար ձեզի բարի իրիկուն Պոլիսէն, Ակօսէն, Լոս Անճելըս Պոլսահայ Միութեան, Պոլսահայ Միութիւնին անդամներուն, ղեկավարներուն, ատենապետներուն եւ այս ձեռնարկին մասնակցողներուն սրտանց մէկ բարեւ մը հոստեղէն, Պոլիսէն կ'ուղարկեմ ձեզ։ Այս կապակցութիւնը հինգշաբթի գիշեր ժամը, գիշերը ժամը 9-ին արձանագրենք կոր, հետեւաբար ես տունէն աշխատասենեակէս կապ հաստատեմ կոր։ Ես կը փափաքէի որ մեր գրասենեակն ալ, լրագիրի գրասենեակն ալ ձեզի ցուցնել, բայց այս անգամ պայմանները այսպէս եղաւ, միւս անգամ յուսամ որ գրասենեակէն, լրագիրէն, Ակօսէն ձեզի կրնանք կապ հաստատել։ Այո, շատ իմաստ ունեցող մէկ ձեռնարկ մըն է ասիկա, Ակօսին 30-րդ տարեկանն է։ Ամենէն առաջ ես շնորհակալութիւն կը յայտնեմ, մեզի համար շատ, ինտե որ ըսեմ, իմաստ ունեցող մէկ ժողով մը եղաւ, որովհետեւ մենք հոստեղը տօնեցինք, Պոլիսի մէջ տօնեցինք, հիւրերը, մեր ընկերները, մեր պզտիկ մէկ ձեռնարկ մը մենք ալ կատարեցինք, մասնակցեցան, ապրիլ ամիսին, որովհետեւ դուք գիտէք որ մենք առաջին թիւը, Ակօսին առաջին թիւը 5 ապրիլին լոյս տեսած էր, 1996-ին։ Եւ այն շաբաթ Զատիկին հետ զուգահեռ էր, նոյն շաբաթը, մենք արդէն անանկ մտածած էինք, Զատիկով մենք լոյս տեսնանք ըսած էինք։ Այս տարի ալ լաւ մէկ հանդիպում մը եղաւ եւ Զատիկի շաբաթը 5 ապրիլին, նոյն շաբաթը տօնեցինք, այսինքն կիրակի օրը Զատիկ էր, անկէ երկու առաջ օր, ուրբաթ օրն ալ Ակօսին 30-րդ տարեկանը տօնեցինք։ Ըսածիս պէս, մեր բարեկամներով, ընթերցողներով միացանք։ Աղուոր օր մըն էր, բայց Լոս Անճելըսէն այսպէս, ինտե որ ըսեմ, մէկ ձեռնարկի լուր մը մեզի աւելի շատ ուրախութիւն տուաւ։ Այո, խօսքը չերկարացնեմ, Ակօսը գիտէք որ 1996-ին Հրանդ Տինքին եւ մէկ խումբ մը հայ պոլսահայերուն քով քովի եկալով լոյս տեսաւ։ Անկէ առաջուան ժողովներուն ես ալ մասնակցեցայ։ Այն ատեն ես Ակօս հիմնողներէն մէկը չեմ, բայց խումբ մը կար, որ երկրորդ շրջան կրնանք ըսել ասոնք։ Մենք ուրիշ գործերու մէջ կ'աշխատէինք, բայց շաբաթը մէկ երկու գիշեր գործէն ելլելէն ետքը Ակօսին կ'երթայինք եւ Հրանդին եւ ընկերներուն օգնելու կը ջանայինք։ Ես մէկ հրատարակչատունին մէջ կ'աշխատէի կոր, ուրիշ մէկը արդէն հին լրագրող թղթակից մըն էր, թրքական։ Բաւական թրքական բարեկամներ ունէինք, հին թղթակիցներ, նոր թղթակիցներ, անոնք ալ մեզի օգնեցին։ Եւ անոնց օգնութիւնով մենք այս Ակօսը, ինտե որ ըսենք, հայ ժողովուրդին հետ միացուցինք։ 30 տարի մէկ ծրագիրի համար կը մտածէք որ շատ ալ երկար ատեն մը չէ, բայց Ակօսի համար երկար ատեն մըն է։ Ակօսը կրնանք, Ակօսի պատմութիւնը կրնանք բաժնել երկուքի։ Դժբախտաբար, երկուքի կրնանք բաժնել, մինչեւ 2007-ը եւ 2007-էն մինչեւ հիմա։ Ակօսը մենք ո՞ր նպատակով հիմնած էինք, Հրանդ եւ ընկերներ աւելի ճիշդը։ Առաջին նպատակը սավիկա էր, որ հայ ժողովուրդին խնդիրները թրքերէն եւ հայերէն երկու լեզուով մենք իմացնել կ'ուզէինք կոր, եւ մեծ ժողովուրդին հետ, թրքական եւ քրտական ժողովուրդին հետ մէկ բան մը, կապակցութիւն մը հիմնել կ'ուզէինք կոր, որովհետեւ մինչեւ Ակօս, մինչեւ այն ատեն մեր, այո, շատ արժէքաւոր լրագիրներ ունինք, թերթեր ունինք, անոնք կը տարածուին կոր, Ժամանակ եւ Մարմարա։ Անոնք հայերէն էին, եւ Թուրքիայի մեծ ժողովուրդի հետ կապակցութիւն հիմնելու շատ առիթ չունէին։ Մենք ուզեցինք, որ մենք Թուրքիայի մեծ ժողովուրդին հետ բաներ մը խօսել, կապակցութիւն մը հիմնել, զրուցել, եւ երկրորդն ալ, հայերէն չգիտող հայեր կան, դեռ կան Պոլիսի մէջ, որովհետեւ անոնք Փոքր Ասիոյ մէջ, Սիվասէն, Մալաթիայէն, Քայսերիէն, 1960-ներուն, 70-ներուն Պոլիս փոխադրուած էին, այնտեղ պայմանները այլեւս հայերու ապրելու համար շատ յարմար չէր։ 1950-ներէն, 60-ներէն, 70-ներէն ի վեր, ըսածիս պէս, Արաբկիրէն, Սիվասէն, Քայսերիէն, Տիարպաքըրէն, Տիգրանակերտէն հայեր Պոլիս փոխադրուած էին եւ անոնք, ինչպէս որ Ցեղասպանութենէն վերջը եկեղեցի չմնաց Փոքր Ասիոյ մէջ, դպրոց չմնաց Փոքր Ասիոյ մէջ, անոնք հայերէն կարդալ եւ իմանալ, խօսել չէին գիտեր կոր, մանաւանդ կարդալ։ Եւ թրքերէն եւ հայերէն այս Ակօսը հրատարակելով, անոնց հետ ալ մէկ կապակցութիւն մը հիմնել ուզեցինք, փափաքեցինք, բայց մայր նպատակը սաւիկա էր, որ հայ ժողովուրդին, պոլսահայ ժողովուրդին կամ Թուրքիայի ժողովուրդին, հայ ժողովուրդին խնդիրները ցոյց բերել եւ սապէս ցոյց բերել, որ կառավարութիւնը հետ խնդիրներ կայ, հայ ժողովուրդի, հայ համայնքի մէջ իրար մէջ խնդիրներ կայ, այն խնդիրները ճշմարիտ ձեւով եւ հանգամանքով մը ցոյց բերել ուզեցինք եւ ասիկա խնդիր պիտի հանէր, գիտէինք կոր։ Բայց պոլսահայ ժողովուրդին մեծ մասը մեզի ուրախութիւնով այս լուրը առաւ եւ մեզի աղէկ գործ կ'ընէք կոր, լաւ գործ կ'ընէք կոր ըսին։ Փոքր մէկ մաս մըն ալ այս գործէն խնդիր պիտի ըլլայ ըսին, բայց մեր նպատակը յայտնի էր։ Այս գործ, Հրանդը աւելի շատ արդէն ամբողջ մարմինը այս գործին տակը դրաւ։ Միւս հիմնադիրները եւ մենք նորէն գործերնիս, բուն գործերնիս վերադարձանք, բայց Հրանդը իր գործը ձգեց եւ ամբողջ մարմինը այս գործին տակը դրաւ եւ այդ մեծ քարը կրեց մինչեւ 2007-ը։ 2004-ի, մինչեւ 2004-ին մենք այնքան արձագանգ ունեցող մէկ լրագիր մը չէինք։ Այո, հայ համայնքը կը հետեւէր, կառավարութիւնը կը հետեւէր, ուշադրութիւնով կը հետեւէր։ Կարգ մը լուրերուն վերաբերեալ դատեր կը բացուէին, բայց 2004-էն վերջը Հրանդին մէկ գրութիւնը, այս Սապիհա Կէօքճենի գրութիւնէն վերջը, ամբողջ լոյսերը Հրանդին վրայ դարձաւ եւ Հրանդը մէկ դժբախտաբար թիրախ մը վերադարձաւ։ 2004 եւ 2007-ի միջեւ Հրանդ Տինքին կեանքը շատ դժուար անցաւ եւ 2007-ին, լաւ գիտէք որ սպաննեցին Հրանդը։ Հետեւաբար 2007-էն վերջը մենք ուրիշ մէկ կեանք մը ունեցանք իբրեւ Ակօս։ Այլեւս երկու նպատակ ունէինք։ Առաջինը, Ակօսին հիմնուած ատեն նպատակները կատարել եւ երկրորդ ըլլալով Հրանդ Տինքի սպաննութեան ետեւը ինչ կայ, ով կայ եւ դատը ինչպէս պիտի ընթանայ, այն նիւթը հետեւել։ Մեր հիմնուած ատեն նպատակներէն միայն հայ ժողովուրդին խնդիրները ցոյց բերել չէր, երկու-երեք նպատակ եւս ունէինք։ Թուրքիա եւ Հայաստանի մէջ դիալոգ մը, յարաբերութիւն մը թող ըլլայ, սահմանը թող բացուի եւ երկու ժողովուրդը իրար հետ խօսին, որովհետեւ գիտենք որ այս զրոյցը, այս կապակցութիւնը եթէ չըլլայ, այս խնդիրը չի պիտի լուծուի։ Ուրիշ մէկ նպատակ մը եւս ունէինք, որ այս Թուրքիային պատմութիւնէն մէջէն, հասարակական կեանքին մէջէն հայ մշակոյթը սրբուած էր։ Մանաւանդ Փոքր Ասիոյ մէջ եկեղեցիներ ունէինք։ Ձեզի օրինակ մը տամ, որ Անի քաղաքին, Թուրքիայի մէջ Անը կ'ըսուէր, Անի չէր ըսուեր։ Պալեան ճարտարապետ, նշանաւոր ճարտարապետ Պալեաններուն անունը Պալեանի ըսելով կը արտասանուէր երբեմն այն պալատներուն մէջը, Պոլսոյ պալատներուն մէջը։ Ասոնք պզտիկ եւ նշանաւոր օրինակներ են։ Մենք կը մտածենք, որ այս հայ մշակոյթը, հայ ժառանգութիւնը նորէն ցոյց բերել պէտք է, եւ անշուշտ նոր երիտասարդներ թող մեզ մասնակցին եւ հայ լրագրութեան, հայ մամուլի աւանդութեան մէջ նոր մէկ ճամբայ մը թող բացուի։ Այսպէս նպատակ մը եւս ունէինք, երբ որ հիմնուած էինք։ 2007-էն վերջը, ըսածիս պէս, երկրորդ նպատակ մը եւս ունեցանք եւ Հրանդ Դինքի սպանութեան դատը հետեւեցինք։ Այն նիւթի հիմա չի պիտի մտնամ, որովհետեւ կատարեալ մէկ արդիւնք մը չկայ։ Նորէն Դինք ընտանիքի փաստաբանները մեծ ատեանի, բարձր ատեանի դիմեցին, որ այս գործը կէս մնաց ըսելով։ Այո, հիմա ինչ կ'ընենք կոր, հիմա ինչ կ'ընենք կոր, այո, աւելի շատ հիմա Թուրքիա եւ Հայաստանի մէջ մէկ յարաբերութիւն մը նորէն հիմնուեցաւ 2020-էն վերջը։ Մօտէն հետեւել կու ջանանք կոր, մենք երբ որ Հրանդ Դինքին երազը կար 1996-ին, այն երազը նորէն, գիտենք կոր խնդիրներ կայ, Ազերպայճանի խնդիրը կայ, ուրիշ խնդիրներ կայ, բայց նորէն ալ մենք մտածենք կոր, որ սահմանը պէտք է որ բացուի։ Սահմանը պէտք է որ բացուի եւ պէտք է որ դեսպանութիւնները թող բացուի։ Էս երբեմն արտասահմանի մամուլներէն մեզի կը դիմեն կոր եւ կ'ըսեն, կը հարցնեն կոր, որ ինչպէս կը նայիք կոր այս Թուրքիա, Հայաստանի մէջ այս նորմալիզասիոն, ըսեմ ձեզ, նորմալիզասիոն ընթացքին ինչ որ կը նայիք կոր, կ'ըսեն կոր, կը հարցնեն կոր, էս ալ կ'ըսեմ կոր, որ հիմա Թուրքիա եւ Յունաստանի միջեւ խնդիրներ, պատմական խնդիրներ չկա՞ն։ Կան։ Եւ խոշոր խնդիրներ կան։ Բայց Թուրքիայի մէջ Յունաստանի դեսպանութիւնը կայ, Յունաստանի մէջ Թուրքիայի դեսպանութիւնը կայ, սահմանը բաց է։ Հետեւաբար ինչո՞ւ մեր սահմանը փակ ըլլայ, պատճառ մը չկայ։ Թուրքիայի տեսակէտէն պատճառներ կար, գիտենք կոր, այո, սահմանը Հայաստանը չգոցեց, Թուրքիան գոցեց։ Հիմա Թուրքիայի տեսակէտէն այն պատճառները չկայ։ Սահմանը պիտի բացուի, բայց Թուրքիան կամաց կը շարժի կոր, պատճառը գիտենք կոր, որ Ազերպայճանը ճնշում, անանկ կը մտածենք կոր, այսինքն, Ազերպայճանը ճնշում կ'ընէ կոր, որ Հայաստանը իր բաները փոխէ, ինչ որ ըսենք, որ սահմանադրութիւնը պէտք է որ փոխէ, այսպէս նոր պայմաններ կը դնեն կոր սեղանին վրայ, բայց մենք նպատակներս չենք հրաժարիր եւ սահմանին բացուիլը կը սպասենք կոր, կը յուսանք կոր։ Առաջ, հիմա, սա օրերուս այս գործոնին հետ, այս նիւթը կը հետեւենք կոր, աւելի ճիշդ է։ Ուրիշ գործեր, հիմա հայ համայնքը մեզի կարգ մը բաներ, Պոլսահայ միութիւնէն մեր ընկերները կարգ մը հարցումներ ուղարկեցին այս արձանագրութենէն առաջ, հայ համայնքը ինչ որ կը նայի կոր։ Հայ համայնքը անշուշտ Ակօսը կարեւոր, մէկ աչքով կարեւոր կը տեսնայ կոր այս հայ համայնքին, հայ մամուլի մէջ, որովհետեւ մենք չգրուածը երբեմն կը գրենք կոր, չմտածուածը երբեմն մեր մտածումները, չխօսուածը կը խօսինք կոր։ Հետեւաբար, այս կերպով հայ համայնքի մէջ կարեւոր մէկ տեղ մը ունինք, բայց սավիկա պէտք է որ ըսեմ, տպուած մամուլը այլեւս շատ քիչ կը կարդացուի կոր, այլեւ շատ կայքէջին վրայ, կայքէջէն կը կարդացուի կոր լրագիրները։ Ասիկա մեզի համար մէկ դժուարութիւն մըն է։ Պատճառով մենք արդէն նոր բաժանագրութեան ձեւեր ստեղծեցինք։ Անիկա, եթէ մեր կայքէջին եթէ մտնաք, երեք, ուզէք թրքերէն, ուզէք անգլերէն, ուզէք հայերէն էջեր, երեք հատ էջ, երեք լեզուով կայքէջին մէջ լուրեր ունինք։ Եւ այս բաժանորդ ըլլալու համար նոր պայմաններ, աւելի դիւրին պայմաններ կայ, կրնաք մտնալ agos.com.tr, agos.com.tr ըսեմ ձեզի, հոնտեղէն հայերէն, ուզէք հայերէն էջէն, ուզէք անգլերէն էջէն, կրնաք բաժանորդ ըլլալ։ Այո, տպուած մամուլը այլեւս շատ յաճախորդ չունի դժբախտաբար, ամբողջ աշխարհի մէջ ասանկ է, բայց Թուրքիայի մէջ աւելի շատ ասանկ է, բայց նորէն մենք Ակօսը կը տպենք, ամէն չորեքշաբթի գիշեր Ակօսը տպարան կ'երթայ եւ հինգշաբթի օրերը, հինգշաբթի ցորեկ լոյս կը տեսնէ։ 30 տարի կայ ասիկա ասանկ է, եւ մենք ասիկա կ'ուզենք որ հետեւել այս, որովհետեւ հայ ժողովուրդի, Թուրքիայի եւ Փոքր Ասիոյ եւ Պոլիսի հայ համայնքին ամենամեծ յատկութիւններէն մէկն ալ մամուլի աւանդութիւնն է։ Մենք 100 տարիէն շատ մամուլ ունինք այս հողերուն մէջ։ Առաջին լրագիրներէն մէկը արդէն հայերէն է Թուրքիայի մէջ, Օսմանեան շրջանին ատենը։ Հետեւաբար մեզի համար մէկ մեծ աւանդութիւն մըն է։ Յատուկ աւանդութիւն մըն է հայերէն մամուլը։ Այս լրագիրը տպելու, հետեւելու պիտի ջանանք եւ պիտի շարունակենք, նպատակը ասիկա է։ Այո, միայն հայերը չէ, Թուրքիայէն թրքականները, քրտականներն ալ կը հետեւեն կոր Ակօս, կը հետեւեն Ակօսը, որովհետեւ մենք միայն եւ միայն հայերէն համայնքին, հայ ժողովուրդին խնդիրները չենք կրեր կոր, Թուրքիային խնդիրներն ալ կը կրենք կոր, Հրանդ Տինքն ալ անանկ էր արդէն, մանաւանդ այս, ինչ ըսենք, Թուրքիային յառաջանալ կը փափաքենք կոր այս, անշուշտ, դեմոկրասի, ըսեմ ձեզի, դեմոկրասի մեզի համար կարեւոր է եւ երբեմն աւելի շատ այս նիւթերուն, քրտական հարցը, ընտրութիւնները, ընդհանուր ընտրութիւններու մէջ երբեմն հարցեր կ'ըլլայ կոր, անոնք ալ երբեմն աւելի շատ տեղ կը գրաւեն կոր մեր էջերուն մէջ, երբեմն, անշուշտ։ Հիմա այսպէս օրերուն մէջ ենք նորէն, կարծեմ թէ կը լսէք կոր, ընդդիմական, մայր ընդդիմական կուսակցութեան վրայ մեծ ճնշում մը կայ, եւ ասիկա Թուրքիայի տեսակէտէն լաւ զարգացում մը չէ։ Այո, 20 տարիէ ի վեր այսպէս խնդիրներ արդէն կայ, բայց վերջին մէկ-երկու տարի ասոնք շատ բարձրացան, այսինքն այս խնդիրները։ Հետեւաբար, բայց միւս կողմէն քրտական հարցը նորէն նոր մէկ ընթացք մը սկսաւ, այսպէս մէկ կշիռ մը կայ, մէկը կը բարձրանայ կոր, մէկը կ'իյնայ կոր այս օրակարգին վրայ, բայց ճնշումը վերջին 10 տարի ի վեր, 2016-էն ի վեր կայ, ամէնքս կը զգանք կոր, հայ ըլլալու պէտք չկայ, պայման չէ հայ ըլլալը, թուրք ըլլաս, քիւրտ ըլլաս, որեւէ մէկ անդամ ըլլաս Թուրքիային, եթէ կառավարութիւնը կողմնակից չես, այս ճնշումը կը զգաս կոր։ Հետեւաբար այս նիւթերը հիմա սա տարիներուն աւելի ծանրութիւն կ'ունենայ կոր մեր օրակարգին վրայ, բայց հայ համայնքին խնդիրներն ալ քիչ չեն, զոր օրինակ, մեր հիմնարկներու ընտրութիւնները շատ դժուար ձեւով կատարեցինք։ Գիտէք կոր, որ հիմնարկները, այսինքն մէկ եկեղեցին եւ մէկ դպրոցը, մէկտեղ մէկ հիմնարկ մը կը կատարեն, այն հիմնարկներու ատենապետները, ղեկավարները քուէով, հայ համայնքին քուէով յայտնի կ'ըլլայ, բայց 9 տարի այս ընտրութիւնները չկրցան գնալ, որովհետեւ կանոնագիր մը յայտարարուել պէտք էր կառավարութեան կողմէ։ Սպասեցին անոնք, ինչու սպասեցին, չհասկցանք, բայց 2022-ին այս կանոնագիրը յայտարարուեցաւ եւ, բայց հիւանդանոցները, բացի հիւանդանոցները աւելի ճիշդ։ Ինչու՞։ Որովհետեւ Սուրբ Փրկիչը, Սուրբ Յակոբը, Պալըքլու յոյն հիւանդանոցը եւ հրեայ հիւանդանոցը, Պալաթի, Օրահիմ հրեայ հիւանդանոցը զատեցին։ Անոնք վերջը պիտի ըլլայ ըսին, չհասկցանք ինչու ըսինք, կատարեալ պատասխան մը չկրցանք առնել կառավարութիւնի շրջանները։ 2023-ին պիտի ըլլայ ըսին, հիմա 2026 եկանք, եւ դեռ այս հիւանդանոցի ընտրութիւնը չկրցանք կատարել, որովհետեւ մասնաւոր կանոնագիրը չյայտարարուեցաւ։ Ասիկա մեծ խնդիր մըն է, օրինակ։ Ասիկա, այս նիւթը կը հետեւենք կոր։ Ուրիշ կառավարութիւնի հետ երբեմն կալուածի խնդիրներ կ'ըլլայ, որ անոնք կը հետեւենք կոր։ Այսպէս կ'անցնի կոր կեանքը, անանկ ըսեմ ձեզ, բայց յոյս ունինք, ամէն ատեն յոյս ունինք, ամէն ատեն աւելի լաւ պիտի ըլլայ ապագայի մէջ, կ'ըսենք որ, բայց ամենամեծ խնդիրը սաւիկա է, որ մեր ժողովուրդի թիւը կը նուազանայ կոր, 50,000 մօտաւորապէս, կ'ըսենք որ, բայց ասիկա կատարեալ մէկ թիւ մը չէ, 40,000 ըսողներն ալ կայ։ Եւ ամէն տարի պատրիարքարանէն ցոյց կ'առնենք կոր, թուղթ կ'առնենք կոր, քանի հատ մահ կայ, քանի հատ ծնունդ կայ, կնունք կայ, եւ կը տեսնանք կոր, որ, ըսենք որ 140 մահ կայ, 50 հատ կնունք կայ։ Ասիկա մեր ժողովուրդը օրէ օր կը նուազանայ, ասիկա մեր ամենամեծ խնդիրներէն մէկն է, եւ դիւրին ճար մըն ալ չկայ։ Այս նիւթի վրայ կը կենանք կոր, բայց ինչ պիտի ըսենք, կատարեալ մէկ պատասխան մըն ալ չունինք, բայց ասիկա մեծ մտահոգութիւն է մեր հայ համայնքի համար։ Այո, ես կարծեմ թէ մէկ խօսքը չերկարացնեմ, Ակօսին հին ատենները եւ ներկայ ատենները վերաբերեալ ձեզի քանի մը խօսք արտասանել ուզեցի։ Մենք նորէն շնորհակալութիւն կը յայտնենք, մեզի համար շատ իմաստ ունի այս ձեռնարկը։ Նորայր Տատուրեանը գիտեմ կոր որ հոնտեղն է, մեր սիւնակաւորներէն մէկն է եւ քանի տարի է սիւնակաւորներէն, ամենաարժէքաւոր սիւնակաւորներէն մէկն է, անոր մասնաւոր բարեւը հոստեղէն կ'ուղարկեմ եւ ամբողջ մասնակցողներուն, եւ մենք հոնտեղը գիտեմ կոր որ հայ թղթակիցներն ալ կայ, նոյն արուեստի մէջ ենք, այսինքն, անոնց մասնաւոր բարեւը հոստեղէն կ'ուղարկեմ։ Այո, յուսամ որ ձեզի չնեղեցի, ես Պոլիսէն, Ակօսէն, քանի մը խօսքով ձեզի բարեւ տալ ուզեցի։ Նոր 30 տարիներ կը մաղթեմ կոր, մեր ինքզինքիս կը մաղթեմ կոր, Ակօսը մինչեւ այսօր ընթերցողներուն հետ այս ճամբան քալեց, ասկէ վերջն ալ ընթերցողներուն հետ այս ճամբան պիտի քալէ, ուզէ Պոլիսի մէջ, ուզէ Թուրքիայի Փոքր Ասիոյ մէջ, ուզէ Սփիւռքի մէջ, ուզէ Հայաստանի մէջ, բայց գիտեմ կոր որ մանաւանդ Ամերիկա, Լոս Անջելես մէջ ուրիշ մէկ ժողովուրդ մը կայ, կապեր աւելի հաստատ է Թուրքիայի եւ Պոլիսի մէջ։ Հետեւաբար այս ձեռնարկը Լոս Անջելեսը կատարուելը, ասիկա արդէն կը պատմէ կոր ինչու այսպէս մէկ կապակցութիւն մը կայ։ Այո, այսքան ինձմէ, գիտեմ կոր որ Ակօսէն ուրիշ անուններն ալ ձեզի հետ պիտի միանան վիդէոյով։ Անոնք ձեզի հետ պիտի զրուցեն։ Կը փափաքիմ որ այս արձանագրութիւնը ձեզի համար օգտակար եղած է։ Երբ որ ուզէք, մենք հոստեղն ենք, երբ որ ուզէք, նորէն նոր ձեռնարկներուն մէջ կրնանք միանալ։ Ինձմէ այս գիշերուան այսքան, ձեզի բարի օր մը, բարի ձեռնարկ մը եւ կրկին շնորհակալութիւն մը։ Այո, ցտեսութիւն, Լոս Անջելես։